Buenas tardes, somos el grupo número 3. Nosotros hemos implementado una interfaz para Python, encender lo que viene siendo el ventilador. En este caso tenemos la siguiente interfaz para apagar y encender el ventilador. 90-60. Le damos a encender. Ya, el ventilador se enciende. Le damos a apagar y el ventilador se apaga. Es que se apaga por la temperatura que está a menos de 30. Le damos a encender y se enciende. Venimos, le damos en apagar y se apaga. Ya. Gracias.